Lo dei. Pame nang dei. Itum hospital nangponpo. Cholo, cholo. Ihi ari thengrup ta ari hongvet, apo ihinvet sitame bap ketak nanglang. Akeng ihi thengrup ta, akeng ihongvet ta bap ketak dun nangsi, haidit haidit lang hem asai keklem nangsi pu amat la. Aphu aphang ari akeng abang arjan avi lisen ta hem asai klem nanglang. Aning kephupe ari iri hongni ekeng hongni atum kon keklem, ajat asai le klem ta kelak hui. Pulote ari hongvet akeng hongvet keso dak kosonsi keklem un alang. Aning kephudunde thenglang choklang. Ari hongni hongni rungsi jontu jonovar aphan asonsi kangthu. Ko-an ne ingthu rup rup ingthu rarai arep avam ari pi pachon lon lan. Ko-an ne aduk kedoji. Aphrang aphrang ili bihek angko ke iphu iphi ipo pai atum along pen tomo si karjulong. Tejimola atomo. Halaso atomo karjulong pen ta ilitum emek rijang prup jang prup kajinso dun. Ari hong pen sok kehoi dun nang tokrup ihi pen hoi lapu pen nanghoi noi pupo tokrup. Akeng nanghoi dun noi tokrup, aphu hoi dun tokrup, pathilot. Nang ta lason thotlo jo. Ihin thengrup, ihin pen paklem lang, ihin thengrup, ihin pen paklem lang. Amek kimi, amek ban. Pachipho, hu. Chojeng bat chir nangthai ave abang arjon. Langtha jo, don marli atum jinso se ma jo. An, lone aduk kedo. Ilitum jo. Prang prang ke, lapuson atomon langno, ilitum along ave la. Bang adim along si arjudun long chola, ilitum adim along ke. Lapuson mantune, mantune pen si arjulong. Kai amat ke kali. Sitame non ke jo emethang adim along, ma emethang ehem thengno, ehem thekup, emek angden along masi. Emethang hijan. Arleng hijan. Arleng hijan ke chinghon thekponji bo, chijinso pon thekji bo. Oh, ne bang a-oso api apo atum ta kedukdet, keludet, kelomdet, inglong aso chat di. Ha. Arnivang sai kachongdat, inglong sai chongdat chotelo choklem pensi ani om kacho lasi. Aso aphan ke ladak nangbidun ko, e thek muchot ahem, plang muchot ahem, re muchot ahem lo apot. Ne so inut an ke rengdunpo, amek ano dodunpo, apok an churi mu an ke thapdun longpo pusi aning thesi bang nangkebidunlo. La nangchobidun kok pulote alangtum ta a-responsibility lo, alangtum si kebipon pote aso ateng nangpo. Alangtum aning kehang ateng pen klempi thekthedet, dampi thekthedet, alangtum ketoi ateng pen, alangtum ha aning pangsam thekthedet pulote, alangtum ateng kroikre pulote, mantune pen aning jangje ong ong ahut ingchek tame mapu. Adep atet pata tame, same kaibong thekthek bhari bhari athengpum pen jo langtha jo, langoi jo. Bhari bhari athengpum pen, bhari bhari kaibong pen ketheng. Pini chot kali, patumi chot kali, pinap chot kali, pinapdik chot kali, arni amen tune bilo pu pen. Pabibi adim hai ta langoi jo, don marli atum jinso se ma. Cartoon apot pen hop lok lok si kepado alangtum abangke. Kecho aning hangling kedo aning hangling alangtum abangke. La-an chot ta kali lang anta. Arni ketheng, arni ketheng. Prang konatsi bang aso atum keme nangkethor pidut dat ta kavedetpo. Lasi arjudun longlo bo di. Ilitum aso ingjir aphan ta bang khei atum me nangthor pidutpo. Non emethang Karbi hijan atum, Arleng hijan atum ne kachinghon pon thekthe jo. Thekdun longlok le si lo, non ta thekdun longle asonte thenglampo ke. Non ta konatsi kedolang jo kerengpo ne kethipo ne thangpu thekthe lang. Jinso se ma reng-ak sita mo kopitong akai along kachoklemdun unpo ne, kopitong chodamdun unpo ne thang chinine pena jinso si un-e. Kopusi aning angthin ta la-an ke khaino. Kedamtang aningkan ta la apiso ahem asor abang ta la lo kethandun ahem along ta lo kecharli osomar atum ha ketheng pini. Aban padam thor padam thor akeng padam un-e set anta arjudun longlo. Latum pinanso banghini ta keme-o atum kali. Kopi aning angthin tong kedo ne latum. Bang aso aphan pulo tangte theng aret ta chok, chok aret ta chok, pathilo ta chok pu ya to aning matha rong ne pini mate. Alangtum plang-olo, phi-olo, cholongdun long kethe kere atum pu ma. Kadokave ta alangtum akengri si do-erlo pu aning hangling le klem ta choklo pu tong kematha ne mate koson ethang chinidunde. Same lason keheno. Alangtum ansose keplang atum ta do, alangtum ansose kephi atum ta do, alangtum ansose kethek atum ta do, seta bang lapuson vive. Alangtum ke kopi kemathalo ne lapuson jo. Non ta jinsodun si un-e jo, langdun tha don marli atum kopilo kepudunji nanglitum. Lasi neli labangso alam arjan kaselam lake ilitum Karbi Anglong arat atum, ilitum khei hijan, emethang Karbi hijan, Karbi tangte Karbi pulote kebi aphan ta chinghon pon nangpo, kethi aphan ta chinghon, keduk aphan ta chinghon pon nangpo, kelak aphan ta chinghon pon nangpo, keplang atum aphan ta chinghon pon nangpo. Pachehoman nangpo mate isivet nangpo kachinghon pulo tangte. Keplang atum det si chinghon vong nangji, keduk atum det si chinghon vong nangji, mate akethe det si chinghon nangji, korjang det si chinghon nangji pu alam kalilo. Karbi tangte Karbi pulo tangte nangrot ak lote jo nevi ta nangtum avi ason thakthak lo, halaso avi ta itum ason thakthak lo. Isivet lo itum, ilitum isivet lo ivi ke. Lasi Karbi tangte Karbi pulo tangte kebi kethi saru sarpi sarpo kadokave aphan ta chinghonpo, isivet nangpo, keplang keduk seta cheplak nangnelo, lake duk-o apot laphan ke sak pon rop rop, dong pon rop rop, tur pon lai lai nangpo, thu pon rop rop, pathilot nangpo pu kalilo. Keduk atum aphan ta inghon pon nangpo. Lang ponpo, inghon ponpo pusi kachobi ponlo bo. Lang pon thekthe, inghon pon thekthe pulote bi ponpedet non. Nangbidun bor-i arere mati. Nangchopu ke nangchopu tahai ji, nangchoningri tahai ji, nangpathek pi pon tha. Sai tame chotoi pon bomoi, un-an ke nangpaklemdun, nangpadam pon nang ta lo. Amek nangthon pi ponnon, lo nangthan, nangpacharli pinon pu nangpu tahai. Lapen ke-ongdung, ilitum Karbi Anglong ke-ongdung ahem along lason osomar school idun pen nangchobidun do. Lasi neli labangso alam arjan keselam ke ilitum kadokave sitame kachobi pon atum do. Ke-ongdung atum ke lapuson kachobi pon atum do lasi. Ilitum sai ta pingkhat pon nangji, kecharli apor ta pi nangji, ma alomso kejui apor ta pi nangji, lapen pirthe kachingki kachethan sitame ili hem atum pensi isivet si ilitum pi pon nangji, pado pon pathak pon nangji, plak pon nangme. Kopine nang-eklem pi chokchedet ahut pute ingchek tame than pon me, pare pon me. Maning jangje ong ong ahut nangkeklem pi, laso akam nangphangho pidak, laso asai nangpachok pipedet pulote mo non aphi ta chomathadetji, kengkedet, a-oso an let kethan an kethan ta arju thekthe pulo tangte ari pen pu arde pon patet patat, kepachiniji aphan, pathekji aphan, paphereji aphan lapu ta chok. Tame bhari bhari akai bong pen theng nangji, ari lok nangji, akeng palok nangji pu ke thanthe ke madu hanta. Ma lason nangji ma thanthe ke. Lasi than pon nangji, pare pon nangji, sitame pacho ta pacho pon long nangji, pajun ta pajun pon long nangji, charli apor ta pi nangji, lo kepacharli pensi nangpadodun. Kadokave api apo atum sitame neso aphan inglong along kachebi pu lote nelitum ason thakthak mo duk aret pu. Hanthu mehek pensi dak ke kereng chot inglong asai keklem nang, arphek nempo ketiki aduk nangdodun ret pu lasi thoi bidunlo pulo tangte amek dopo, ano dopo mo. Lahai asai klemkledet pen sitame kaprek asai pen sitame reng-i thekpo mo, asomar akai din mo. Joi kejoi vanpo pu ajoine si bang thoi nangchobidunlo. Kachinghon he, kachijinso sele amethang ahem pen hong nangkebidun puke kalilo. Kachinghonlo. Chinghon pathekdun nang, paredun nang, ili ason nangpadukdun nangnelo pu ajoine si bang ta nangkebidunlo. Ilitum kebipon atum sitame matha pon thek nangji. Bang aso lo lima ning hang ali. Ehem si nangkedodunlo lima pura keto, ketur kedong kesak, ning hang lote ketheng, ning hang lote kechok lapu nangne. Paporhiji aphan si kebipon, paporhi nang, sai keklem apor ta sai paklem nang, sai ta pinkhat pon nangpo. Keporhi ta langdun nangpo. Kejui apor ta pi nangpo. Asa apor thakdet nangpo. Ilitum than pon nangji, pare pon nang, lang pon ding ajat u ponpe, lang pu ponpe pu kalilo, pu pon nangpo. Emethang aso aphan nang ili ta chipu nangkok. Mat emethang aso aphan ta ili ta theng. Elam arjuje, ke arjuje lo pute arde patet pata lapu do. Hala aphan ta lapuson si pine pon nangpo mate. Plak pon nangnelo ke. Kalima kalang don marli atum ti. Non jinso se ma jo. An bipiklang, nanglitum ma theklonglo jo, la screen along theklonglo. Bipiklang. Pilema thangta chininelang. Aduk kanghoi soli. An ta pipon pepe. Pipon chita van ta ingdoi sor titi. An kepipon chita ma sap sap. Alangtum kecho ateng pipon pe, kejun ateng pipon pe. Alangtum kecho un-e kejun un-e lapu kepano aja. Kebebe adim ta ahem along kepado ponpe. Kaprek adim alongsi hopdam lop lop jinso se ma. Ko-an lahai anta charsi lunlo, ko-an lo ne. Sita lahai abang to bikok lahai ne kajinso. Jinso piklo lahai nat kecho mo vek, kejun mo vek, kecho kepi ponpe, keplak pon, kedo adim, ke kepave, lahai keplang. Labang to bikong sitame kaike amat ketheng, kaike amat ketheng, ketheng, ketheng. Ketheng pu ta lamso lamsa ketheng kali, bhari bhari kai bong pen. Chek aplak thu kepakoi cholo ketheng i-ong si achet achet lo. Jinso si un-e don marli atum. Kopi arni, kopi atomon langno si nangkelut lo ma. Lapuson emethang adim along amat, emethang along amat. Lapuson emethang amonit hijan anta chinghon thekthedet anlo non thu ke. Kopi atomon langno to nangkelut lo ne. Non ili Karbi hijan, emethang khei hijan anta chinghon thekthedet lo, checholap chejunlap lo jo. Keduk kelom atum aphan lo pulote lapulo ma kevi pon nangji. Ili kedukdet atum si kachechini don marli atum, ili ke keduk apot, ili kedukpik khangjang apot chechini, keduk atum kesung koson ma ili chechini pame. Lasi lapu kali. Lason ke vi nangne, chevi nangne, majok aphan ta, neliphan ta nangne, nangliphan ta nangne, kaprek aphan ta nangne. Chinghon pon thek nangji, chijinso pon thek nangji, lapen inut aso aphan jongsi pangreng pon un-e, apok ame langlang pon un-e pulote, netum ke bi pon un-e pura chethan un dak nemu kecheng pen. Kadokave atum aphan ta choningrilo. Jongsi lason non ason kapavedetji, non ason alam paklangkledetji pulo tangte, ha kecheng pensi bi pon thekthe, nelitum ke lang pon un-e pu dak nangji. Kebi pon thek atum, kelang pon thek atum pabi pon nang, palang pon nang. Lasi un-e pulote la-an angthin kelangno, la-an angthin ke-ik. Ane om anta pi pon un-e. Lo pacharli anta la inut aso aphan ta lang pon un-e pulo tangte, kecheng pensi un-e pu alangtum than un dak nangji ke. Api apo atum aphan aning pathe nangne ke, non ke api apo atum ke, o neso aphan ke hadak lang muchot, thek muchot, re muchot ahem si bidunlo apot, neso ke amek dodunpo, ano dodunpo, chodun longpo, jundun longpo pu kamatha aning kethe si nangchelangledetlo. Ma nangchelangji ta apor avedetlo, hatum ta chongdat chot, chongdatde pote ane mu ta ave halatum ta keduk thektik pulo tangte aning thelo, la inut asopo an ke rengdunpo, ma lo charlidun longpo, porhidun longpo. Un-e pulote aning ta pathedun nangne kecheng pen ta, nangbidun nangne, netum kelang pon un-e. Non ke bi ke bidundet. Ane om anta pi pon un-e, lo anta pacharlidun un-e pu ketheng aphan chot pulote chonghoipo. Lasi son pen ke KSA atum do-an, choro nangji WKSA atum ta non het jonglang pusitame vanglo ladak. Chesong dak, chesongdunlo ladak. KSA do-an atum ta penang an atum vanglo labangso a-case, labangso kepholok alam along. Labangso amei kachingvai along chetodun rentilo, lasi ningthelo. Sodak pen ingsai ponpo lapen ahok pen akangsai longpo, la non ephong abang ke pusi ningthedunlo. Sitame langdun nang koson pone. Sitame kadokave atum ta cherap chetodunlo, labangso oso aphan akesung pen kepajok plotji mate kepareng akji lapen kepamesenji aphan kabor-i along kadokave atum ta chetodunlo, KSA do-an atum sitame choropik nangji lapen puthot kaprek atum ke lapuson chomathadundelo pu abang ningthelo, lapen ahok pen akangsai longpo pu abang ningthelo. Lasi nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen labangso alam arjan un an ke share iktha, like mesen mesen a-comment pitha, like pitha. Neli channel along kaiketa neli ahokpet ahokpet alam arjan si kaselam pon, lapen ilitum Karbi hijan angbong chinghon nangji, lapen Karbi hijan angbong ilitum chematha pon seroi thek nangji pusi neli kaiketa alam arjan selam ponver, lasi kadokave ta dome thakme, mo kaprek alam arjan along le chetongthu nang, kardom.